Kaluai dana Ravguangc ta kanganv maek a thuanc ku e. Sei mi tuang bam guang ding tow datmei khang ta kaipouc tuang suaihiam zauzianmei guayna khou naimei sw kan di o. Aniu rui na sei mi tuang hapta zauna bammei hei Poubauhmei Ravguangc rui na Calvary Cross khou kapanty tiipat nimei tuang kaganv kariang guangmei khou ha, aniu maansei swmei tuang lulung ta expose swloumei tuang hapta khat sw e. Pari kanei aniu zauc key the. Kalung thangc meic tei thangc makmei tuang lungning ta Ravguangc rui na meic ma khou lianlou ma. Akhatni sa bammei maansei ti ha, nang lungning than mak ge twmei ha lianloumei tuang hapta khat sw e. Tau aniu meic guayna zauc cham kamei tuang Bible bam khou tei rui kalang khat swna zauc chamlou kho. John rui hymei Gospel 12 tuang 4, 5, 6 tei aniu zauc chamlou zauc kho. John chapter 12, verse 4 down to 6. Heikumna salou e, But one of his disciples, Judas Iscariot, who was later to betray him, objected, "Why wasn't this perfume sold and the money given to the poor? It was worth a year's wages." He did not say this because he cared about the poor, but because he was a thief. As keeper of the money bag, he used to help himself to what was put into it. Ntumeipui khat rui na Bethany khou Poubauhmei Jisu daeng khou guang lana, kaman kung kamei mundui thau han sinna guang a, Jisu pi khou bunlouna, kasiam rui swlou kamei, thei nimei khang chamdanvna siam rui swlou kamei tuang pari e. Mi tuang pari khou rui na, sei aniu meic guayna, Ravguangc khang tiipatmei khou, nang akumhmei ram tiipat bam tu cho twmei ha, aniu meic guayna zauc khang kage nai puni. Church akhat khou pastor tuang birthday ta pui za the. Mi tuang birthday timik khou hei rui kui le twna guak ni guang pui za the. Na pastor tuang birthday hei mpeyna gay hakna, dai hakna sw kho twna, kamei kamei rui ngammei phungc pat kari ra kho twna samei khou hei, banv puam ting pat karina ai hei phungc patlou the, phungc patlou ni the twna sa bammei khou tei rui kui ni, ai ni pastor tuang birthday nung rui dui tii ni the twna sa pui za the. Tiki guak ke thu rey reyna sung a dungc bam ti za e. Bam tiki rui kui rui na, nang ni salou ti thu ne, kalungna zan titulou ni the, guaklungna zan titulou ni the twna salou ti thu, pastor tuang birthday nung guaklung zan tuna nungai bam kan di tho twna rui kui rui sa tiki, guak rui daw damei kiu, nang thu dui pura kum katlou khuna ding cho, offering ding cho, nang rui tii nimei thu offering de ke, ai thu pura apanty kat pat khang de the ke, kalungna tii de tho twna sa pu e twna. Sa aniu tuang Ravguangc khang tiipatmei ram tiipat tei count sw e. Aniu tuang church nunc khou tiipatmei tuang pari hei kazat kazat nai e. Karana rui na galau khou rui phungc guangmei panthau puni, bi puni, pungma puni, gayliangmei tei kadana guang katlou lana, meic rammei ta tiila zihna, kamei rui paliu dana bammei tavan nai. Phum katlou twna mei phum tu meic rammei laaruak pung e twna, meic kuak daihmei rey khou, paeng khou khillouna luzam suang sw bam tei meic kuak ta rui na, gumbinloumei kiu gula da nuh makna, muhlou zura khou, phum gumluailouna hapta khat tang phang da. Aniu tuang churches khou hei kumhmei tuang tiipatmei luan khou kazat kazat hei naina guang tuang. Sei hei Jisu ta lwmloumei khat swna, Jisu ta kalummei khat swna, Jisu karina nang khang panty tii palou rap twmei khou hei, nang khang kat palou rap twmei khou ha, karam zian lialou rap twmei khou hei, nang rui Ravguangc khang tii bammei ram tii bam ta, akum akumhmei thiak khou tii bam tu cho twna. Offering patlou tu kumna patlou bam tu ni, ramhmei tu thei, nang khou nang lungning sing dat lana kadanna tii pat bam tu cho twna. Mi tuang Bible bam khou meicpui khat rui na tii patmei ha, Ravguangc tuang latkaeng zauc key pui ki kaman kukmei mundui thau e twna Matthew khou tihilou e. Tiki mei tuang thau man hei kaman kung e twna sa bammei kiu tabui cho tw ki, kahaan khou phungc guangmei mundui thau hei John rui na explain swlou datmei ha, tingkum akhat khou phi guangmei tuang, tingmik pum syan taanvna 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 guangmei tuang, zaeng phay thumh restaurant na panguh taanv guangmei tuang syan bam de tiki, lay ganloumei hei, meicpui hei Ravguangc rui zianloumei tei laatow rap twmei kang khou, aniu rui na Luke Gospel khou zauc de rei tu tha, meicpui zanc hei Mary kaw e tu e. Kumna mipui hei paap rui padikmeipui e twna ni hylou e. Na mipui rui na mi tuang mundui thau hei guangna lailou lana, Poubauhmei Jisu phay ta pam lana, kamikdui hei kaphay pa khou zuk keylou lana, kasam phuang hei lapat dat lana, kasam rui na phey swna Poubauhmei Jisu phay ta thutna bam khwan e twna. Paap rui padikmeipui, katuang khuay, katuang paap Ravguangc rui na kuakloumei, zianloumei, kana khang kawloumei, meic guayna rui na kata karaengna chanina, katuang lamchat, katuang phibam, katuang character ta doubt swna bam pi ganv khou, Jisu rui na mipui ta laalou rap tuang. Kum tei bi zaeng mipui hei neihla langna, tingkum akhat taanv patmei syan tei rui na liu rap tw nimei tuang thau, akhatni mi tuang mundui thau hei zuanc rap tw lana, lungcsimei guay khang zanc palou e tu tha, charynmei tuang khaloumei laatow khang nimei tuang mundui thau hei Jisu pi khou guangna lailouna bunlou rap twmei ha, meicpui ram tiipat hei chumna kha offering swna pat keymei ta ramh mak ge twna, meicpui ram tiipat hei sacrificial giving mak khwan na, kalungning khou rui na tinina, mei thu ai sinlou ram ni de twna tiipatmei tuang kaipat bam khwan e twna. Karam tiipat khou ta Judas Iscariot hei kalungning khou naimei akhat, kamuang khou rui sa patmei khat, Poubauhmei ziap guay hei mi tuang mundui thau kaman kungmei tei Jisu pi khou bun key rap twmei kan khou ha, meic guayna hei kaniw khou pianmei tu ni, kaman kungmei bun maan e twna kaniw kakhanh de tu e. Mi kakhanh bammei pang khou tei lung gut liang bammei hei Judas Iscariot e twna. Judas Iscariot rui samei tabui cho tei, mi tuang mundui thau khou bunna maan bammei khang suang thu, zuk ganv kamei khang suang thu, zual lana lungcsimei guay khang zanc pat ri thei adih kam kagay puni. Lungning thangc naimei tuang lat thu khat de ki, sa patmei tuang latkaeng de thu charyn pi ram gay gay. Lungcsimei ta muh ngam makmei, ryanra bammei nunc ta zauc ngam makmei, turi ngam makmei, zangri ngam makmei, khalou nimei rui padikna bammei, lungning khou kadanmei rui naina, lungcsimei ta howmei ganv khou kamikdui lou layna bammei kumna, katuang naimei guay kat palou khang chamdana bammei kumna, Judas Iscariot rui kalungning khou naimei tiramna kakhwan swloumei guay rui na, Judas rui lungning gay ding e, lungcsimei ta zian ding e, kalungning than ding e twna kakhatlou nuhmei e tiki Jisu tuang hu khou, mi tuang lat sa patmei ganv khou thu, Poubauhmei Jisu tu thay. Mipu lungning tei thay e, katang thangc kaziap guay rui ni kamei tiipat bammei tuang lungning tei thay e. Tui zaeng rui cho tu thei, ziap ganv ruhna kanei pang khou syan khou sinmei Judas Iscariot twna, mi tuang syan khou ta rui na howna kamei hei piuna bammeipu khat sw bi zay. Poubauhmei Jisu rui mei nungc tei kata expose lou kan tuang. Tiki gay liangmei thaylou nimei khat sei aniu khang para daihmei thu, nang rui Ravguangc khang tiipatmei, nang rui Ravguangc khang taloumei ta meic nunc rui na, meic guayna rui na luan ni taramh e. Nang ram tiipat ta singna khatni de kan, Ravguangc khang tei twna kat pana tana bammei ta lwmsilou khatni de. Ravguangc khang kaganv manlouna bammei, laklouna bammei, Khrista khang di the twna kaguayna lungning sing thana sin patna bammei ta meic nunc rui na bahap talou tuang e. Meipui ni twna katuang kungliangmei tuang thau dui phungc guangna bulou rap twmei ganv khou hei, meipui hei kalungning dai ding e, Jisu ta zianla ning e, kaman kung kamei tuang mun dui thau hei tareina sini zan pat khang kung bammei ganv khou kamei rui kahaan kha guang bulou rapmei thu, meipui ram gay hei, meipui ram lungning ram dai hei, meipui hei Poubauhmei Jisu ta dih kam kha zianlan chu ni twna kakhatloumei phaan khang, tabui khang gay e na cho twna. Tabui khang gay e na cho. Why this waste? Gaeng thuay mak ki, lungcsimei guay khang zatlou e thei thu luai the ki. Sei aniu rana, aniu tuang lungning ta sei hei zauc dat khang kage nai e. Mei tuang lungning ta zauc lana, Poubauhmei Ravguangc hu khou guang khang kage nai e. Aniu lungning khou nai bammei ta Ravguangc rui thay e. Kailuang khat khou guangc hei guang ni the twna sa the bizai, thiam kamei kailuang khou guangc guanglou pan the twna sa the tuang thu kailuangmei guay hei neihlana guangc guang e thu aniu kum tuang sw khou to twmei ganv khou mi tuang kailuang hei drakha zauc kasiamhmei khou kazanc tatmei kailuang sw bizai. Guangc hei guanglou tei thu aniu chakhwang swlou mak thu nuh mak khe kum thena, kakhang zang kaimei zauc ha aniu hei zauc lay hei phungc guanglouna dungc rialou khou, kamei mathang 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 swna, mei tuang glass akhat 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 hei kamei mei nungc ki thu pianna zang gan di tho. Salou rap twmei ganv khou hei, meic guayna meeting latding kailou rap twmei khou e, ganv khat pu tuang lungning khou patmei kiu, zauc lay hei tamruh riakdei dungclou bam e tw ti thu, kamei mathang mathang bap kei khou ta zauc ba kani di the, kummei tw the. Tabui ta ruina zauc cho, tabui ta ruina zauc ling rap mak cho twmei hei kamei thay dat ni tram khe kum thena, ai thu syan maan zih the twna, katuang zauc lay phungc guangmei kiu, drakha zauc rap makna dui rana lou guangna dungclou pi za the. Guangc hei guang the, zang thau pi za the. Katuan hang ruina luaimei phou zang suak dik kei tiki, zauc rap makna dui sin bam khou ni tei. Kailuang khou bam bammei nunc tuang lungning ta, meipu ni zauc phungc guang e de thu ai phungc guang mak sa nuh kan the, hei ganv ruh rui zauc phungc guang e de thu ai phungc guang mak sa nuh kan the, ai thu dui dungclou tei sin kamei ba kani he twna, mei tuang policy rana gut rap twna phungc guangna dungcloumei hei zauc rap makna dui sin, guangc rui zang kei ramei ganv khou zauc lay phang mak khe twna dui lay sin de twna. Kadada kaniw tuang lungning khou Ravguangc khang tiipatmei khou ha, syan sing ta ramhmei, kaman ta ramhmei, thukmei, kukmei ta rana ramhmei, Ravguangc rui aniu ta zianlou kamei khou ta, aniu ni Ravguangc ta zian pi zaeng khou rui, chakhwang swna kadanna tiipatmei lungning ta Ravguangc ruina count sw e. Khrista khang ding e twna tiipatmei tuang lungning ta Ravguangc ruina count sw e twna. Sei aniu thow tei kataanv maekmei naina, thow tei syan kage maekmei naina, thow tei kakhang kaganv kage maekmei naina, aniu khang kage naimei sin, tinmei rana de, thukmei rana de, kage naimei rana de. Ki Ravguangc khang e twbi zaeng khou ruina tiipat rap twmei khou ta sintuang phang dat pan de twmei hei aniu lungc gay khang. Meipui ruina mi tuang kaman kukmei mundui thau bunlou rap twmei khou ta, kamei rui bun keylou pi zaeng khou rui, tingkum khat tuang syan bam swna bun keyloumei tuang mundui thau ta bun keylou ram twna Poubauhmei Jisu rui kakhou double blessing tii datmei tuang account mak ge. Kakhang thu maanmei de. Tiki karam tiipat ta Ravguangc rui chakhwang sw e. Ravguangc khang tiipat ne twna tiipat kan e tw ti thu, kat patmei di the, nang khang sintuang nai dat puni twmei hei lwm gay ni e. Tiki Ravguangc rui tiilou dat ne twna tiilou dat ngam e tw tuang. Tiilou dat mak bam sini Ravguangc khang ai kat pat the. Kalam thu Ravguangc ruina cross khou theiclou nungc ha, akhatna ramhmei kat pat ma, kaneina ramhmei kat pat ma. Jisu Khrista ruina Calvary cross khou theiclou nungc ha, katuang naimei kaguay kat pat tuang. Daklou dat mak khe. Ravguangc rui cross khou, Calvary cross khou Jisu rui thaeng bam nungc ta, saruk phay khat khou rekta satdow kat patlou lana, suidow thu kamei rilou lana bam lana, 20% thu rilou lana, 80% hei kat palou lana, cross khou ryanrana khaeng bam tuang. Saruk phay khou phay kamei kat pana Calvary cross khou aniu ta thuaklou khang, kanlou khang, theilou tuang. Mi tuang kat patmei tei ai laalou lana, lwmlou lana, Ravguangc khang twna kage naimei ganv khou, atuang lungning khou tinina, kadanna, zianna, sintuang ta guang dat nimei ta kakhan makna tii patmei khou hei Ravguangc tuang suaihiam nai e. May not be material blessing, kummei ki katuang spiritual blessing e thu nai e. Aniu mi thay kage nai e. Zan ni kha church khou ni ai ravtowlou kan the. South Korea khou kakai puna nei lau taanna bam bammei ka lungcsimei kai sw zaeng khou ra, ramh baihmei khat samaengna, guaychipu khatna naina, mei tuang guaychipu khou rui lau khuay lana lau taan lana bam bammei khou, bumaengh khuammei tuang taanv khang mission khang tii pat mak nuh mak khe twna church khou mobilize sw thau rap twmei kan khou hei, baihmei guay hei naimei guay tii pat the ki kamei ni kakai puna nei ni tini the ki, tabui tuang tina twmei thay mak pui zaeng khou rui, kanei tuang guaychipu kiu zual lana mi tuang syan kiu guangna siaulou the. Zaeng ni khat America thang ruina missionary khatni lungcgaymeipu khat kai dat the twmei. Na mi tuang testimony tei kinglouna bam bammei ganv khou, lungcgaymeipu US thang rui guangmei nei kha ruina sarin tuang ning e, nang nei Ravguangc khang kat pat chui hak ding de, kat dat hakna kalou ding thi de twna sa di ke. Mei kai puna nei ruina daw dammei kiu, anei thu mi ta sacrifice de, kat pat tuang the twna anei thu sakmei cho. Anei lungning khou thu mission khang, bumaengh khuammei taanv khang, guay akhat naina zuan pat khang, kadaw chamei nai rap twmei hei anei thu sangay liangmei di the twna kakhan the tw. Ramh khat akai khou rui daihakmei khat Ravguangc khang kat pat kan the twna kakhan mak ge kummei ki, Ravguangc khang tii pat nimei ganv khou tabui tuang tii khou tho twna maekna kakhanna bammei ganv khou, guaychipu zuan pat nuh khang, guaychipu nai rap twmei hei anei khang thu sangay liangmei the twna kakhan e. Sa aniu tuang tii patmei hei Ravguangc zanc khou lungning thanna, zianna tii pat khang kage nai. Mipui ti ha, Poubauhmei Jisu ruina chakhwang swlou kan e. Kaman kung ti bi zaeng khou rui ramh e. Jisu rui chakhwang sw kamei ha. Tiki mipui tuang lungning ta za tuang maengna Ravguangc khang de twna tii pat kamei ta, Ravguangc e, apaap kaloumeipu e twna bun kei kamei ta, mei tuang lungning ta Poubauhmei Jisu ruina chakhwang sw kan tuang e. Sei khou guang dungcna bammei zianmei, lwmloumei kathuicna, aniu tuang lungning khou maansei sw bi zaeng khou ruina parimei lungning pat mak tuang thu ramh e. Maansei sw bi zaeng khou ruina tii pat bi ganv khou aniu khang kum tuang gat puni bo twmei aniu kakhan mak tuang ramh e. Tii pat bi ganv khou aniu khang tabui tuang gaengmei nai dat puni bo twmei hei aniu kakhan mak tuang ramh e. Calculate aniu sw de ramh lam kaguayna khou. Tiki Poubauhmei Ravguangc khang tii pat bi ganv khou, mi tuang calculation guay tei muhlouna Jisu rui nganvna katuang naimei guay dak dat makna aniu khang tiilou pu e tw tei thu, ai tabui zaeng khang atuang naimei guay tii mak ngam nina, mi tuang swn lungning guang ta nai, Jerusalem tuang phuamling khou, phuamling lungc khou ryanra lungcsi bammei guay khang tii mak ngam mak ge twna, katuang katuang naimei guay zual lana, Poubauhmei Ravguangc tuang siamruai swna bammei latdiu tatmei nunc phey pa khou guangna bamloumei hei, sei aniu ni mi ram tii pat tei, tii pat khang kage nai. Lungning than khang kage nai, lungning dai khang kage nai, Ravguangc tuang zauzian tei aniu suai mak laa tow puni. Hei san lungc guang kamei, aniu rui pat kei kamei guay tei, aniu ruina offering bag khou pat kei kamei, aniu rui tii pat kamei tuang tithes, church khang donate sw kamei, kage naimei guay khou tii kei kamei, ryanra bammei nunc khang tii pat kamei, aniu khang tuang hak tuang phu datmei kan khou chak pat thaeng bam nuh e, maan thangc rui gay thangc bam nuh e. Tiki Poubauhmei Ravguangc rui nang ram tii pat ta nzian e, nang ram tii pat ta kadan e, tinina, tii tio, tii ne tw tha. Tiki tii bi ganv khou, lungning khou, kalang akhat lou lana tii kan e tw the, mi tuang offering tei accept sw khang kung e. Genesis tuang Bible pamei kan khou Cain akhatni Abel rui na Ravguangc khang kat kamei tuang pary tei pa zauc tio. Kanei ram kat tei tabui twn suai tana cho. Abel tuang accept swna Cain tuang reject sw kumna. Zaucminna zauc keymei kan khou kanei rui tiimei luan ta lan hak khang zauc pat mak ge na. Kanei rui tiimei luan tei tii chumh tuang. Tiki kanei tuang lungning ta Ravguangc rui na zauc e. Se aniu ram tii pat ta ni Ravguangc rui zauc e. Nzianna, kadanna, tii patna, lungcmei panty hei Khristian tuang panty e. Kum tipui zaeng khou rui Poubauhmei Jisu rui salou e. Kandih khou parina, tari thumh rui na tu ngam kanimei tuang bam khou nangniw tuang lan kachwn riu. Tingkauh thangc kachwn o. Aniu rui Ravguangc khang tii pat bammei, kage naimei ganv guay khou kha bammei, mi kaguay hei tingkauh thangc lan kachwn bam tuang e twmei ha meic guayna ningtowlou kho twna karian e. Kuanglouna bammei kaguayna, aniu tuang chwn lungning tei aniu katham khang kage nai e. Aniu tuang panty Ravguangc khou sinlou khang kage nai e. Aniu tuang panty ram tii pat kumna tii pat bam tuang. Aniu tuang lungning ram tii pat kumhmei ram tii pat bam tuang. Poubauhmei Ravguangc khang panty tii pat kan e tw thei kapumpui tii pat ngammei tuang panty khou tei aniu lungh khang sw kho twna karian e. Ai khat chana amuh ngam makmei tuang pary hei, Andaman Nicobar Island khou Sentinel twmei tuang zat akhat bam bammei tuang bam khou tei US mei John Chau twna kawmeipu hei, kamei hei blogger swna tatna bammeipu e tu e. Kamei hei Ravguangc tuang gaychamv dinc ni lang lang a, the last Stone Age peoples group hei taw India khou nai e. Taw nganvna paliuna bammei, taw nganvna sauhpai sinna bammei, zat baihmei rui khat chan penetrate sw nuh makmei, meic baihmei ta ni tiigut makmei, meic kumhmei tuang island louna khou tei Ravguangc tuang latkaeng dinc ni lang a, kamei rui chamdanvna guang kamei, US nang ruina training luai lana, pat lana, kamei rui gut kamei khou attempt swliang guay khou rui kamei theihmei ki, thei duanna pak han ta dat lana, hotel thangc bamlou dat lana, gut dat kaluai khou ruina kapanty kat palouna thei kan tuang. Nungaina daic thaumei US kandih, America ta bammei kiu, tat nina, tabui nungc ta tow ban cho twna kakhanna bammei tuang kandih khat re, mi kandih ai alungning khou. Tiki mi tuang kandih khou lungc patmeipu ta ruina, India khou guang lana, meic kumhmei pu kakdilouna khou lungc bammei, paliu bammei zat khou gaychamv dinc khang kapanty kat pat bam pui ganv khou ha, daic thaumei kandih ta pat palouna khou guang a theiclou bam pui ganv khou hei, Poubauhmei Ravguangc, apanty nang khou tiilou the tw bammei ram tiilou kiu, sarin e twna arana tei kakhan palou e na. Sa aniu khou dungc bammei guayna, nang panty Ravguangc khou tiilou the tw bammei kiu, kumhmei ram tii pat bam tuang. Nang ruina Ravguangc sinlou bammei tuang, nang tuang kaganv kiu kumhmei tuang ganv khou Ravguangc khang tii pat bam tuang. Tinmei ganv khou ni, sa ganv khou, sei thu Ravguangc khang nanglou ne twna sw bam tuang cho. Kage naimei guay piu ngam thena sei thu sian liammaimei guay tei tiilou ne twna tii bam tuang ni. Nang rui tu nganv tu nganv lana tu liammei ta, tu ngam mak khe ki twna kaigeymei kai khang saeng ta bam tuang ni. Nang rui tu ni bammei tuang portion ta kaigeymei kai khang tii bam tuang cho. Mother Teresa ruina saloumei khatna nai. Nang ruina lungc ryanra bammeipu khang nap tiimei ganv khou, nang ruina tu liammei tii kan e tw tei thu, mei tei thu zauzian taanv ra mak ge. Tu ngam makmei leftover tii pala de. Tiki nang rui tu nimei saruk khou tei ruina rey palana tiimei tei de, tiinina tiimei twna. Sei Poubauhmei Ravguangc khang aniu tii pat bammei ram tii pat ta, tii pat bam ngam de ki, nang tii patmei tei akumhmei ram tii pat bam tu cho. Ravguangc tuang latkaeng ruina, redeem the time. Redeem your time tw bammei kiu, tinmei kaganv khou, kaganv taleina sini kasut palana Ravguangc khang nangloumei sw o. Free ganv khou, tiipatmei tei ni tiipatmei de ki thu, thuk liangmei thu, nang nang makpui ganv khou, ngam makpui ganv khou, tinmei ganv khou, katuakmei ganv khou, Ravguangc rui, Ravguangc khang nangloumei ta kamei rui count sw e. Mi kumhmei tuang panty khou tei ni meic guayna lung khang sw khou. Sei tuang Bible bam rui na, mipui rui na tiipatmei ta meic guay rui na lailualoumei ki, Ravguangc rui kumlou kan e. Kamei rui na tiipatmei khou tei, Judas Iscariot khatni kaziap guay tuang lungning than mak ge twmei tei, Poubauhmei Jisu rui na expose lou kan e. Aniu tuang lungning hei Ravguangc ma khou kamh ngam ni tw ram e. Kamei rui latrik phak kumna phak bam nung de. Lungning thanna lung khou, Ravguangc suaihiam laa towmei nunc sw khou. Jisu zanc ni daihmei sw diu. Amen.